Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinasingpet a maestra. Agpada akadapdapat ti pamilya Danonoy ken pamilya ni Ningning iti lugar a pagnanaedanda. Agpada dangarod a kabarbaro pay laeng iti nasao a lugar. Ngem ad-adon adagos tinagbalin agagayem ni Ningning gapu ta malaksid analaing daytoy a makigayem kat napintas pay nga ubing. Iso na laeng, tanauyaw ni Ningning ubing. So nga ni met iti ugali ni Nonoy, gapo ta managbabain. Ken kanayon daytoy ama uyaw. Iti maysa nga aldaw, ken Hoy! Pugot! Umadayaw ka kada kami! Mabutang kami kan ka! Saan ka di kakadwa? Ha? Dapat ibalon mo na yun. Saan ka ang maikari ang magkaayam kada kami? Iso mo madayaw ka! Mapankag-sapol iti kapadpadam nga uging! Ungay ka mataningning. Apay akasta ka kanya. Hanyat ibasol ko. Basol mo ti kinangisit mo! Ha? Isa po manaw ka dito ayang mi nga kaayam! Umadayaw ka ditoy! Uging! nakalidlid ay ka man na simangpat anak ko. Apay ka di. Nanang, basol ko ka di no nang isita. Ha? Gapoy ti maris di kudil ko. Kanayon ako na mauyaw nanang. Gati pa'y kang runahan na manguyuyaw kanyak. Iso ni Ningning akaro ba tayo matlaang? Anya? Daytatag pa iso nanang. Jaksan kaya tagadal tamabain akon. Anya? Ni, saan na anak ko? Apay, kayat mo ka di tagbalin aneng neng? Saan nanang? Matlagayam. Apay nga rod, akayat mo ti agsardeng nga agadal. Gapoy ti pananguyuyaw da kanyak. Ay na anak ko, saan ka apaidagal iti aramidan dakan ka? Pagbalinam kit di akarit dayta, tapno agbalin ka anatibkar. Tandaanam akanayon ti ibagbagak anak ko. Anya ti may paikukan ka, Carling? Tirso, inuray ko ang makapanaw pa'y ti anak mo anapan ije pagadalan, sakbay nga imalatiwak. Napatagsagit di ti kagaram ah. May papanday ti kadagiti anak ta. Ha? Ni, apay ka di? Kidawak man abagbagaam ko maniningning nga anak mo. Tanakaro nga minti pananguyaw na kininunoy nga anak ko. Ala, kastaya. Wan, Tirso, mababainan ni Nunoy. Kat kasla kayat na pa yun ti agsarda nga agadal. Ay na, naglukon di anak ko. Sapay babae pa'y mat. Sapay la kumaa, tadi mo tagidaksan tikid daw ko, Tirso. Ay, saan, Carling? Agyaman pa'y kit di atay bagam kanyak dayta. Mabagbagak di anak ko. Asaan anasaya ti kasjay nga aramidon na. Apay nga da ka ditoy, Nonoy. Apay adi ka makiayayam kadagiti kaadalan. Ha? Kanayon ka ngagmay maysa. Kanayon ka analiday. Yak kaya ti makiyayayam kadakwada, ma'am. Sigurado nga uyawan dalang ti kinangisit ko. Apay, Nonoy. Ibain mo ka diti kasta alangan. Ha? Mabain ka, gaputan ng isip ka. Un, ma'am. Saan arumbang na ibain mo tilangan? Rumbang lang nga ipanakkel mo tilangan. Anya? Dayta ti agpayso. Saan tayo arumbang nga ibain ti anyaman nga adda kada tayo?
Saan tayo arumbang nga ibain ti anyaman apakapilawan tayo. No di kat dayta ti rumbang nga aramatan tayo nga igan. Tapno agbaligi tayo iti biyag. Tandaanam akanayon dayta, Nonoy. Naragsak ka si mangput ita, anak ko. Kinasarita nak ngamin ti may sa maestra iti pagadalan mi nanang. Kat binagbagaan nak. Ha? Anyat imbaganakan ka. Saan ka no arumbang nga ibain ko tilangak? Ha? Among nanang, nakasingsingpet day ang maestra. Nakaanos ngagsasao. Kan nakalamlamuyot titimak na. Kastagayam. Dinasayaat no adagayam kasta ang maestra iti pagadalan nyo. Un nanang, nakapimpintas pa'y day ang maestra. Asino tinangibaga kada kayo iti dayta? Tatang? Anak ko, saanin ang napatag no asino? Ti importante kat maibagakan ka saan anasayat nga uyawom dagiti padam nga ubing nga dapakapilawan na. Ibagbagak lang mo tagpaiso ha. Ningning anak ko. Kasanon, no si kabilang tada pa kapilawan na, kat oyawan da ka. Anya nga dati marik na. Agsakit tinakam ko ha, tatang. O, makita? Amumot lagayam tirik na ti mauyaw. Iso adi mon uyawan ni Nonoy, ah? Kita agtupay ha. Anya kita ang tupay. Di mon uyawan ko nakmet. Takaasim at ni Nonoy. Natangkan mati ulaman niya. Si kaapugot. Ha? Apay ningning? Apay nga mas asidag kamanan kada kami. Di ka kadi mabayin iti kodil mo. Ningning? Ikumpara man day ta kodil mo kada kami. Oh! Kita man na imbag. Nagngisip ti kodil mo. Iso asaan ka ama ikari nga umasidag kada kami. Hay! Amangan numaalisan kami pa iti kinangisip ti kodil mo. Hay! Yee! Unay kamatan nga agsasao ningning. Agpay sumat ngamin. Iso nga umadayo ka man kada kami. Ngamin, kaaryak mi tilangam. Kunak man no nalawlawagan kan, idi kinasarita na ka ti maestra iti pagadalan nyo, anak ko. O nanang, iso na lang tanakarong amin ti aramid ni ningning. Ha? Talagang ibabayin nak unay. Ngim sana kun ngagsangit nanang. Nonoy, anak ko. Kanayo nalaglagi pagtimbaga ti may sa maestra iti pagadalan mi. Asaan akong ngagsangit. Kan, saan ka matan nga agliday, anak ko? Nanang, Saan arumbang amalday ka iti aramidan kan kaniningning? Ngamin, basol ti kasting aramidan na. Iso ti agbasbasol, anak ko. Saan kat asika? o nanang, kanayo natanda anak dayta. Jaklatan as asit ganda giti kaadalak. Nang runa ti grupo ni Ningning. Ang mga nanyan tumanan ti aramiden na kanyak. Anya nga ta aklase ti isursuro day di a maestra. Apay akasla saan ko amakit-kita diti pagadalan. Iso ko mati kayat ko makasarita. Amok ngamin anasingkot day jay. It siguradong ado ti masursurok kun ko na. Jak makita day jay a maestra ah. Sinaggay sa akon asinirip ti amin a classroom. Ngam saan ko mat anak kita. Kasla agdamanan mang burburibur kan ka Nonoy. Ma'am, ada kagayam dita? Nakita ka nga agmay-may sa manan ditoy. Naliday ka manan? Pagno dayta ma'am. Ngam saan una yan? Saan akas itisigod? Ngamin, tinantanda anak ti imbagam kanyak. Kas tatirumban, Nonoy. Kas itinako-nakon. Saan arumbang nga ibain ti anyaman apakapilawang. No di kat pagbalinam day ta akarit, kan aramaton nga igang. Tapno agbalin ka anatib ka. Un ma'am, tanda anak dayta.
Saan mo ang mailibak kanya? Aparikot mo ti kanayon apa nanguyaw ken kaniningning. Husto akadi? Ha? Uwan, ma'am. Agpaiso dayta. Saan ko niya kaskaso? Di kagdanag, nonoy. Kasaritak ni Ningning. Kat ikarik nga apaman ang makasaritak. Di na kantun uyawan iti uray kaanuman. Nonoy, Ha? Ningning? sorry, Nonoy Ha? Anya, sorry ti bagbagam. Sorry, tainoy uyaw ka. Ningning? Saan ka ngagdanag? Saan kantun nga uyawan? Ngamin, dakas dayta. Saan anasaya at nga aramid? Ningning? Kalaat sa dayta Pangaasim. Pasensyaan na kuman. Pakawanan na. Una? Apay kit din na saan? Agyamanak, Nunoy. Ikarik, saanan na maulit ti pananguyaw ko kan ka? Mabalin ka di ako yugan nak iji pagadalan inton bigat, nanang. Ha? Ni, apa yan ako? Kaya't ko pagyamanan di maestra mi anasingpet. Kinasarita na ni Ningning. Kat nagbaliw anaming pinsan ni Ningning. Anya? Dahil tatiag paiso, nanang. Dinasingpat itakan ka ni Ningning. Uwan, nanang. Iswa kayat ko pagyamanan ta tinasingpet a maestra iji pagadalan mi. Kat no mabalin. Ilutuam iti pansit. Naimas ngamin ti pansit nga ilutlutom, nanang. Kas pagyaman ko kinkwana. Mabalin ka din, nanang. Wala anak ko. Apikit din asaan. Sige, kuyugan ka inton bigat. Ayan di maestra nga ibagbagam nga yan ako. Dahil tangalit, nanang. Saan ko nga amuno pang sarakan takan kwa na? Tsakmat ngamin amuno anya classroom ti ayan na. Anya? Kasano ngayon, nanang? Kasano ama kapagyaman ta iti dayja a maestra? Ken kasano ama itagtaken kwa na ti inlutom? Tinasaya at anak ko. Mapantalaangan iti principal ti pagadalan nyo. Tasaludsudan takan kwa na. Iti kasta, nalaklaka masapulan ta tinasingpet a maestra. Sige, nanang. Kasayaatan nga agpaiso dayta. Maala, umay kan anak ko. Daytoy adda ditoy dakkel aladawan ang nakabitin iti diding ti kunam, Nunoy. Un principal. Ngam apay anak wheelchair di taladawan na ni ma'am. Nunoy. Kaya't mi kumaama kasarita iti personal. Tapno makapagyaman kami, apo principal. Nga Mrs. Nunoy. Saan yun ang mabalin nga aramidan ti kasta? Ni, apay, sir principal. Gapo, tan napayagan anatay, dayta adda iti ladawan. Anya? Dayta ti agpaiso, Nunoy, Mrs. Isu dayta ti lula ti akin kukwa iti daytoy apagadalan. Isu met ti kaunaan ang nagbalin ang maestra idi ditoy. Naka-wheelchair iti ladawan na. Gapot ta isuket may sa abaldado. Ket ti kasjay apakapilawan na tinamagbalin kenkwa na anatibker. Ket iso tinagbalin nga igam na iti panagbaligi na iti biyak. Uray lasimgar da Nonoy, kan ti inana, iti nangegda nga insalaysay kadakwada ti principal Obing. Kat saandan nga insalaysay pay, no apay asapsapulan da, tinasingpet a maestra. Nagbalin meten a nasingpet ni Ningning,
kat naamiris na asaan anasayaat ti pananguy-uyaw na kadagiti adda pakapilawan na. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.